Meunyoe geutanyoe tamudeb di ateueh doktrin agama, nyan tanyoe han teulena ngon masalah nyoe jih. Peugah nyoe, peugah peue, peugah. Agak-agak peugah nyan jih. Hana peungaroh leubeh. Peugah lé ureuëng bék kaya beuet. Taminta péng kaya, kacok kaya keu kah. Bah kaya kah. Tanyoe tacok aneuëk tajak u dayah, ikheun lé ureuëng bék neumé u dayah nyang bangai teungoh bah carông aneuëk kah, ka bangai aneuëk lôn, kupul man carông mandum. Nyoe carông mandum teungoh hana ureuëng bangai, hana di teumpat keureuja. Ka jeuet keu peujabat aneuëk kah, ka jeuet keu rakyat aneuëk lôn, meunyoe tajok sikula mandum jeuet keu peujabat. Keuneuk lheueh buet meuhana trok meupat, meupat dong. Meusapat carông, sabe carông. Ubena ureuëng lam donya nyoe carông mandum. Teusoe piléh keu peumimpin. Tanteut mandum keuneuk lheueh buet keuchik ngon rumoh maséng-maséng ju. Hana soe keuneuk patéh. Tanteut jeuet teumuléh. Kiban sit beuna carông, na bangai, beuna ngeut, beuna ngeut-ngeut alam. Nyan baru jalan. Itulah yang dikatakan dengan masyarakat. Ha, meunyoe hana, han seuleusai masalah. Na tugaih maséng-maséng. Geutanyoe tapeugah peurahan goyang teuh. Meunyoe teukeudi hana tacok péng nyan, nyoe hana cara, tanyoe jeuet tapeugah peukeurjaan. Han udeb usaha. Ka itawarkan. Soe tawarkan? Itawarkan lé awaknyan. Soe awaknyan? Nyan, awaknyan nyang ka lheueh tapeugah-peugah bunoe kon. Teumasok awak nyang na kantô. Bank ku, han jak peugah, han jak bi péng keu ureuëng jak u blang. Nanti jak cok. Kita nyang pat barok cangkôi ni beudôh. Mada abu teukeurija na hai bi. Hai tanyoe buet ipai glé. Óh watée uroe taseumiké saboh mu pineung. Tajak cok péng bank 20 juta, jok. Tan pike trok-trok ilée. Nyang keu nyan hanjeuet na ureuëng carông mandum beuna ngeut ladôm. Mah hana pai seumeungeut wajéh. Pulom nungku iduek carông bak ureuëng aréh. Ureuëng aréh nan tao. Tuha ron ngon lôn. Na bahasa Aceh aréh. Kon arif, aréh. Ureuëng paléh. Bék tayue mat nanggroe. Meunyoe iduek carông bak ureuëng brok akai, ubé raya masalah. Iduek carông bak ureuëng salah cara cok sikap, ureuëng hana akhlak, nyoe ubé raya salah. Lagée neupeugah, lôn ulang-ulang, nyoe na. Meunyoe baroe jih ilôn hana meurumpok deungoe sang pidato nyan. Karena nyan teungoh muda-muda ureuëng droen. Pidato Zainuddin MZ. Kok sering geuulang-ulang baroe jih. Lôn manyak-manyak lôn watée nyan. Ma uroe nyoe karena kana ulangan-ulangan ka jeuet tadeungoe. Nyoe goh lagée geupeugah nyan. Karena nyang geupeugah nyan, mandum ureuëng nyang peugah teuntang agama hana geumeutuléh. Nang hana geupeudingan geubeh. Hana laba geubeh. Geupeugah nyan karena tugaih. Cukup bahaya. Kalau seandainya kepandaian diberikan kepada orang yang salah, maka akan lebih salah daripada segala pergerakan. Geupeugah contoh, tayue jaga laôt, kon lheueh buet jeuet keu bajak laôt. Meunoe, jih na sikula, panyang. Panyang pikeran. Akhlak hana. Kon lheueh buet peue nyang na keu jih mandum. Tayue jaga uteuen, iék ramé-ramé peugah droe kubu, peue nyang na ilheueh. Meunan keujadian. Nyan haba Allahummaghfir lahu jameun. Maka kalau seandainya iduek carông bak pancuri, asli iteuoh kiban cara ceumeucue. Hana meugeuneh, ka lheueh icok hana soe teupeue. Gleh-gleh. Nanggroe reuloh kon kareuna ureuëng bangai. Reuloh nanggroe kareuna ngon ureuëng hana akhlak. Tapi meunyoe na akhlak, bangai nyan na pat peucarông. Oh, tabiat han mubah. Meunyoe han mubah tabiat, ngon kareuna gét akhlak, Berarti hana arti dakwah nyang ka geupeulaku lé Rasulullah. Nyan meunan. إن الله وملائكته يصلون